Lixu kontinua nakleker iha sidade Dili, nu'udar kapitál nasaun Timor-Leste. Sesta-feira, loron 17, fulan Marsu tinan ne'e, jornalista Televizaun Timor Post halo observasaun iha Jardim Bebora, ne'ebé nakonu ho lixu oioin. Jardim Bebora la'ós fatin foun ba populasaun sira ne'ebé hela iha Dili, fatin ne'ebé furak iha kedas sentru kapitál Dili. Ema barak mak vizita jardín ne'e, balun tuur iha jardín ne'e, hodi sente ar fresku iha jardín refere. Maibé jardín ne'e ohin loron sai ona oin seluk nakonu ho lixu. Iha mós lixu hirak ne'ebé lekar iha jardín ne'e, mak hanesan akua-mamuk, plástiku, inklui sira seluk. Lixu hirak ne'e naklekar iha jardín laran, tanba vizitante sira la iha konsiénsia, hafoin sira hemu ka han buat ruma. Depois soe fo'er arbiru, hodi halakon tiha jardín ne'e nia furak. Komunidade balun aproveita jardín nia furak ne'e, hodi hala'o negósiu, hanesan fa'an etu no atividade seluk tan iha fatin ne'ebá. Aleinde ne'e, jardín mós daudaun ne'e du'ut komesa buras no naruk hodi taka tiha jardín laran. No sidade Dili sai fatin ne'ebé saudavel, presiza ema hotu nia kontribuisaun, liuliu ba vizitante sira ne'ebé hala'o vizita iha Jardim Bebora, inklui jardín sira seluk iha Dili laran. Tenke hatene kuidadu no kria ambiente ne'ebé moos, labele soe fo'er arbiru. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.